parali srca, što je selila momačka grca. I pjesnici za nas naše, tu nekada i sazrije od pjevažne. Nigdje još ne bi takvoga spasa, niti ljepši ruku od glasa. Ovdje sve njene slavu i umire, puste želje srce da pune. Tako je bila zanosna Anka, najdraža bila je zbog Sokrata. Godine burne odnješe mladost, ko vjetrovi list sa polje. Očima gasi radost, divno lice striše bole. Leđa se svila, dehla je ruke, u stare Anke sirote kupe. Zbog pesme njegov prolaze dani, stješaju srca na sedam rani. Sjećanja draga, tiho se gasne, a pusta mladost ne vraća se. Sjećanja draga, tiho se gasne, a pusta mladost ne vraća se. Evo, dragi naši, lagano ulazimo u ovaj drugi dio naše muzike uživo samo za vas. Evo, malo smo pojačani, tu je sa nama i Mujo. Evo, Mitko već kaže to, Mujo. Idemo, dragi naši, jedna je mladost, jedan je život. Kažu da je sada vrijeme gripe, prehlade, dosta je onih koji leže bolesni, pa evo gledat ćemo da vam nekako na neki način uljepšamo to vaše vrijeme kada bolujete, a naravno evo nas, idemo dalje sa muzikom, lijepim raspoloženjem i naravno da vam ovaj vikend bude još puno bolje. Evo nas, ponovo smo tu, ponovo selama od našeg Senada Adžema, ta prelijepo djelo Hanka, da.
zaista je prelijepo otpjevao naš Mujo i naravno uz podršku Šere. Idemo dalje, dogovaramo se, idemo uživo, naravno, ovo je sada već program živo koji pratite i gdje mi više nemamo da snimamo i da kažemo stop, nema dalje, mada i kad snimamo moram da priznam da ide sve onako kako treba, jako lijepo i nekako sve lagano. Dok se naši pripremaju koje pjesme, jer sam ih iznenadila sa ovim javljanjem uživo, mi idemo dakle evo sa pjesmama. Ko pjeva sada? Idemo, jel? Ide pjesma. Bravo, evo nas već, zaista nisam očekivala za ovako brzo uključiti i tražiti već muzičke. Ivica Ferković, da li može Mujo kuje? Hvala. Mitko Bajraktar, ako može pjesma Kad bi jastuk umeo da priča, ili Prolazi jesen. Dakle, evo. Mujo će Muju, pjesmu, ja. A ja ću Prolazi jesen, ako može. Eto, hajde, znači. Mujo kuje, hajde. Evo, Mujo kuje. Opa, samo veselo. Mujo za Muja. Mujo kuje, konja po mjesec, Mujo kuje, a majka kuje.
YouTube kanal Baštine Bosne i Hercegovine, jer ćemo tamo da se prebacimo uskoro. Mila majko, neko ni znaš kad meni na um padne draga, znaš kad meni na um padne draga. Sunca nit mjeseca, nit mojdoro mraka, nit oblaka, nit mojdoro drine vode stvarno super, idemo dalje, dakle, jesen malo lakše, lakša muzička, ali isto tako dobra kao i ova prethodna. Ivice, tu smo samo za vas, hvala vama što ste sa nama. Prolazi jesen na pravi
nije bila druga. Bravo. Evo da prenesemo samo pozdrave dok ne krenemo sa sljedećom pjesmom. Kaže mi sada Škulj Šera da jednu za kakanje. Šera nam se proljepšo, stvarno ne znam šta je, ali šta utječe na Šeru, da li je ovo lijepo vrijeme, ali nam je prelijep danas, naravno, pored ovako lijepih djevojčica, našeg Mujketa i našeg Ade, naravno, i svih vas koji nas pratite. Uzeir Šehić, Uzeire, kako ste? Naš Uzeir je Višegrađanin pa traži i pjesmu o Višegradu. Selam Sedali, ako može u lijepom starom Višegradu, zašto da ne, Uzeire, samo za vas. Rambo Tipson, jel može jedna pjesma Bosno moja od Safeta? Divica Ferković je svaka čast, bravo. Molim vas, ako može, zarasle su staze moje, gledat ćemo. Bile i zarasle su. I evo, Mitko također, Bajraktar traži, voli majko siroticu i to je jako lijepa pjesma. Evo idemo dalje da vidimo ove naše djevojčice. Opa! Jako lijepa pjesmica. Jesam. Staro rad Višegradu, a ja hoćeš ti sirocu. Evo, idemo, dogovorili smo se, znači idemo dalje nastavljamo da vaše muzičke želje ispunjavamo. Evo ide za našeg Uzeira i za sve Višegrađane. Nadje bili, idemo pjesmu u lijepo
svom starom gradu Višegradu. Nije po starom gradu Višegradu, je duboka Drina rijekovima teče, ostavili samo tužna uspomena, a Šikolac drago skoro svako veče. A Šikolac drago skoro svako veče. Šemso, šteta što niste danas bili sa nama, ali bit će prilike. Hvala vam što ste tu uz nas, što nas podržavate. Zaista je danas veselo, ovdje cijeli dan. Evo sam ti došao sjedi na Mikavcu, Mikavcu brdu grada Višegrada. U srcu mala ružo pocvetala, već je zora rana Drinoga sjala. Već je zora rana Drinoga sjala. Slušam, pjevaju slavuri, slušam Drina huči, novi dan se sprema. Sve kao nekad pjevaju slavuri, samo tebe draga na Mikavcu nema. Samo tebe draga na Mikavcu nema. Višegradu grade gdje je moja draga, ko da sa mnom sretna nikad nije bila. Gledao sam Drinu dok me je ljubila, zadnje naše noći već zaboravila. Zadnje naše noći već zaboravila. Bravo, bravo, sve su ovo neka ljubavne pjesnice, a? Evo, voli majko, siroticu. I naš Ado. Voli majko, siroticu, s njom provodim dane. Život mi je uljepšavan, jedina je za me. Život mi je uljepšavan, jedina je za me. Kaže. Družite sa ovim našim omladincima, našim Šerom i našim Mujom, naravno. Ona nikog nema, kome majka zaženi drbu, darove da sprema. Kome majka zaženi drbu, darove da sprema. Majko
idemo dalje sa vašim pozdravima. Ovo je pjesma napisana, ne znam koliko davno, i tada u to vrijeme je bilo jako puno djece i bile su porodice bogate, ali kao da su ovu pjesmu pisali za ovo vrijeme, jer zaista danas u ovom vremenu jedno, dvoje djece, djeca se rađaju, nemaju amiđe, nemaju dajđe, nemaju tetke, nemaju nikoga svoga i zaista su jako siromašni sa te strane. Mitko Bajraktar kaže: Mujo, ako može za našeg druga Mikilić na 72 dana, da li može pjesma Sjeti je me majka, Julka Dobreva, prekrasno muzikalno, ovo iz Makedonije, ja vjerujem da je Julka iz Makedonije, prekrasno, lijepo, zadovoljstvo vas je slušati, da ste mi zdravi i blagoslovljeni. Hvala vam, Julka, i također i vi da ste živi i zdravi sa nama. Zaista večeras je prelijepo i šteta je da propustite ovo druženje. Idemo dalje, pjevamo. Bravo, nedostaje nam ovdje publika, ali eto, bit će sljedeći put dosta i publike. Ako Bog da, idemo dalje. I brine se za me.
iz bujne grudi raščešljala kose. Ali iz bujne grudi raščešljala kose. Svaki dan se smije kad prođe mimo me, ne znam ničija je, a crvo za njome. Ne znam ničija je, a crvo za Da, evo sada Marija naša bi voljela da čuje pjesmu, a i ja bi isto tako voljela da čujem pjesmu Mujo Đogu, i to u izvedbi ove naše lijepe djevojčice. Ja čini mi se da neka od ovih naših djevojčica zna da otpjeva tu pjesmu, jesu li malo umorne. Ako negdje se malo i zabunimo, nemojte da nam se razumite, jer mi danas cijeli dan smo ovdje u studiju i cijeli dan radimo, tako da evo ide pjesma samo za našu Mariju, Mujo Đogu. Eto.
ovo je fantastično bilo. Vidite ove naše omladine kako to lijepo pjeva. I Šeru je iznenadila, Šeru koji je tu, koji svira, baš se onako prijatno iznenadio. Imamo mi ovdje još jednu djevojčicu koja također dobro pjeva, pa ćemo sada nju poslušati, a onda smo ostali dužni pjesmu 72 dana, Mujo, za ovu. Idemo. Idemo 72 dana pjesmu koju smo ostali dužni. Ja ne znam zaista zaista jako puno vaših muzika. Ako sam nešto preskočila i nisam vidjela, onda oprostite mi, zaista, ali hvala vam što ste u tako velikom broju sa nama. Bolje vam je da slušate Sevdah i na taj način štrajkujete da ovu kupovinu i ovo sve. A naravno da uživate u Sevdahu, u lijepom druženju i evo ovdje zajedno okupljeni i evo da se dogovorimo koji je visoki A, B, C, D, koji ćemo ton ići i kako ćemo to u svakom slučaju dogovaramo se i biramo naravno najbolje kako bismo vas obradovali i da vi možete uživati u ovoj večeri. Samo za raju. 72 dana. 72 dana. U srcu leži rana. 72 dana. Na mom srcu leži rana.
sve roda, svaka rana srca moja, trajat će mi sve roda. Znaš li šta si govorila, znaš li šta si govorila, kad si mene ostavila, znaš li šta si govorila, kad si mene dolazila, da ćeš meni vjerna biti, da ćeš meni vjerna biti, da me nećeš ostaviti, da ćeš meni vjerna biti, da me nećeš ostaviti. Opa, idemo, još malo. Šteta je prekinuti ovako lijepo druženje. A sada me ti ostavljaš, a sada me ti ostavljaš, našu ljubav zaboravljaš, a sada me ti ostavljaš, našu ljubav zaboravljaš. Uzmi pušku pa me ubij, uzmi pušku pa me ubij, ne daj drugome da me ljubi. Uzmi pušku pa me ubij, ne daj drugoj da me ljubi. Bravo, gospodine Metko, naš svirač se zove Šerif Kapo Šera i ovaj mladi, lijepi, naš Adnan Hubijar, dakle, to je naš orkestar ovdje. Ovdje je nama u studiju zaista pretoplo i mi smo cijeli dan ovdje sviramo. Ja vjerujem da su se umorili naši i svirači i pjevači. Da li je ostalo nešto što vam nismo ispunili želju, ne znam. Ako hoće, nek se draga meni vrati. Ne znam tu pjesmu. Ne znam koja. Ajmo, evo refren, malo refrena, hajde, evo može refrena. Ako hoće, nek se draga meni vrati, ako neće, ja ću drugu da odvedem u šareno cvijeće. Ako hoće, nek se draga meni vrati, ako neće, ja ću drugu da odvedem u šareno cvijeće. Eto vam, bravo. Jesmo li još nešto malo? To je, bravo. Hvala vam, evo. Uz što smo uz vas, dragi naši. Puno vam šaljamo poljubaca, toplih zagrljaja i jako puno pozitivne energije. Evo vidite, moje su naočale već odrosile, jako nam je toplo ovdje u studiju, ali toplo nam je na srcu zato što ste vi uz nas. Onda sada zapratite i naš YouTube kanal Baštine Bosne i Hercegovine, jer ćete tamo imati jako puno lijepe muzike, lijepog sevda, a družite se sa nama. A evo mi idemo još da vidimo šta pjevamo. Oj, bravo. Ljubav kriti, kad ja moram,
Bravo, bravo. Šta je tebi tako vruće? Srce više nije moje, tebi Bravo, odlično. Mujo, molim te, hajde jedno od Sandžaku mjesto moje drago, meni za ljubav. Nismo je pjevali, hajde jednu. I onda ćemo možda, ako imamo jednu makedonsku, hajmo malo po svijetu. Opa, op, op. Leti pjesmo u visnemu plavom, a odleti mome kraju starom. Želja pusta uče rodnoj grudi, oj Sandžaku ponosan mi budi. Želja pusta uče rodnoj grudi, oj Sandžaku ponosan mi budi. Pa kaže. Oj Sandžaku,
mene, ti si mjesto moje babovine. Leti pjesmo sred Novog Pazara, tu me čeka moja majka stara. Ona plače i za sinom mene, utješite majko mjesto mene. Ona plače i za sinom mene, utješite majko mjesto mene. Oj, Sandžaku, mjesto moje drago, ti si ponos, ti si naše blago. I kad odem ti me zoveš sine, ti si mjesto moje domovine. I kad odem ti me zoveš sine, ti si mjesto moje domovine. Lijepo, braća, lijepo. Pa kad jednom dođem iznenada i zapjevam ulicama grada, suzu pusti, majko moja mila, evo tebi voljenog sina. Suzu pusti, majko moja mila, evo tebi voljenog sina. Oj, Sandžaku, mjesto moje drago, ti si ponos, ti si moje blago. I kad odem ti me zoveš sine, ti si mjesto moje babovine. I kad odem ti me zoveš sine, ti si mjesto moje babovine. Ti si mjesto moje babovine. Bravo, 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 bravo. Zaista ovo je prelijepo je biti sa vama, dragi moji. I ide pjesmica koja, Dušo? Jesi nešto pripremila ili? Nisi, jel? Meni se učinilo kao da je. Jel imamo još neku pjesmicu? Umorni smo, stvarno, nemojte. Umorili smo se. Da, umorili smo se. Ali evo idemo sa još jednom makedonskom. I nakon makedonske, eto možda malo nismo Mostar odavno spomenuli. Idemo. Thank you.
Evo, hoćemo li sada još za kraj, nismo o Mostaru ništa zapjevali za sve naše Mostarce, naše Hercegovce, hoćemo onu jednu lijepi su mostarski dućani ili šta već, idemo. I to će biti i ujedno naša posljednja numera za večeras, dragi naši. Žao mi je zaista, voljela bih da smo proveli još puno više vremena zajedno, ali evo, tu smo uvijek uz vas, vi ste u našim srcima, u našim mislima, volimo vas puno, šaljemo vam puno toplih pozdrava, pozitivne energije i ne zaboravite da nas zapratite na našem YouTube kanalu Baštine Bosne i Hercegovine. Evo za još jedna mostarska i to je to. Idemo. Opet oko Muja nešto. Samo Mujo, samo Mujo. Bravo, eto ga, to je, da, eto, to je to, dragi naši. Idemo dalje, zaista, mi smo se umorili, promukla, zamislite kako je tek njima cijeli dan. Volimo vas puno, ljubimo, budite sa nama, budite uz nas, sve će ovo biti na našem YouTube kanalu i puno, puno više. Sljedeći put.